El sol se deslizaba lentamente hacia el horizonte, tiñendo el cielo de un dorado cálido que se reflejaba en las olas del mar. La brisa marina jugaba con los bordes de su vestido veraniego, un tejido ligero que ondeaba como si quisiera susurrar secretos al viento. Ella caminaba descalza por el sendero que bordeaba la playa, con la arena aún adherida a sus pantorrillas, dejando huellas efímeras tras de sí. El calor del día se había suavizado, pero aún persistía en su piel, en el brillo de sus mejillas y en la forma en que su cabello, recogido en un moño suelto, dejaba algunos mechones danzando libremente. No tenía prisa. El mundo parecía detenerse en ese instante, con el murmullo del mar como único testigo. Entonces lo vio. Como siempre, estaba allí, en su pequeño puesto junto al paseo marítimo, con los codos apoyados en el mostrador y una sonrisa que parecía haber sido dibujada por el propio sol. Era joven, quizás en sus primeros 20, con la piel bronceada por días bajo el cielo abierto y unos ojos que brillaban con una chispa de picardía. Su sonrisa no era nueva para ella. La había visto cada día de esa semana mientras pasaba por allí, con su toalla al hombro y el aroma a sal en la piel. Pero hoy, algo en el aire, tal vez el calor o la quietud del atardecer, la hizo detenerse. Sus pasos se ralentizaron hasta que se encontró frente a él, con el mostrador de madera cálida separándolos. ¿Siempre sonríes así?, preguntó ella, inclinándose ligeramente hacia adelante, con un tono que mezclaba curiosidad y desafío. La toalla que llevaba al cuello se deslizó un poco, dejando ver el collar que descansaba en su clavícula. Él no se inmutó, como si hubiera estado esperando esa pregunta toda la tarde. «Solo cuando funciona», respondió, y su voz tenía un matiz juguetón, pero también una sinceridad que hizo que el corazón de ella diera un pequeño vuelco. La respuesta quedó flotando entre ellos, como una invitación silenciosa. Ella apoyó un codo en el mostrador, sintiendo la madera tibia bajo su piel. El aroma del océano se mezclaba con el calor que aún emanaba de ambos, y por un momento, el mundo se redujo a ese pequeño espacio entre sus miradas. «Ya casi terminas tu turno, ¿no?», dijo ella, manteniendo sus ojos fijos en los de él. Él parpadeó lentamente, como si quisiera saborear la pregunta, y luego dejó caer el portapapeles que sostenía con un gesto despreocupado. «Camina conmigo», dijo, ya rodeando el mostrador para ponerse a su lado. No hablaron mucho mientras recorrían el paseo marítimo. El lugar estaba casi desierto, con solo el susurro de las olas y el crujir de las tablas bajo sus pies rompiendo el silencio. Él caminaba a su ritmo, cerca, lo suficiente como para que ella notara el roce ocasional de sus manos, un contacto que ninguno de los dos evitaba. Había algo natural en su cercanía, como si sus cuerpos ya conocieran un lenguaje que sus palabras aún no habían descubierto. Ella sentía el calor de su presencia, la forma en que su sombra se entrelazaba con la suya bajo la luz dorada del atardecer. Cuando llegaron al porche de su casa, el sol ya había pintado largas sombras sobre las barandillas. Las toallas de playa colgaban de las sillas, ondeando suavemente con la brisa. Ella subió los escalones, abrió la puerta y la dejó entreabierta. «Siéntate», dijo señalando una amplia silla de mimbre en el porche. Fue hacia el refrigerador junto a la entrada y sacó 2 botellas de agua fría. Al pasarle una, sus dedos se rozaron, y él sostuvo su mano un segundo más de lo necesario, sus ojos nunca abandonando los de ella. Ella se sentó, alisando el dobladillo de su vestido con un gesto casual, pero su voz tenía un matiz suave cuando habló. «Probablemente soy demasiado mayor para esto», murmuró, casi divertida, pero sin retirar las piernas. Él se inclinó hacia adelante, con los codos en las rodillas, y la miró con una intensidad que hizo que el aire se volviera más denso. «Soy lo suficientemente mayor para saber lo que quiero», dijo, su voz baja, sin prisas, pero cargada de certeza. Las palabras se asentaron en el pecho de ella, despertando un calor que no había sentido en mucho tiempo. Ella dejó que el silencio se prolongara. Luego apoyó su mano en el brazo de su silla. Él giró la palma hacia arriba, abierta bajo la de ella, sin moverse más cerca, pero dejando que el espacio entre ellos se llenara de posibilidades. «Has pasado por mi puesto toda la semana», dijo él, su voz ahora un susurro íntimo. «Esperaba que te detuvieras». Ella no respondió.
Solo se inclinó un poco más, dejando que la distancia entre ellos se desvaneciera. Él se acercó antes de que cualquiera dijera otra palabra y cuando sus labios se encontraron, fue con una certeza tranquila, como si ambos supieran exactamente lo que ese momento significaba. No había prisa, solo una conexión clara, sólida, que transformaba lo imaginado en algo real. El crepúsculo envolvía la playa en un manto de tonos anaranjados y rosados, como si el cielo quisiera rendirse al mar. Ella caminaba por el sendero de arena, con los pies desnudos rozando la tierra cálida, su vestido veraniego ondeando suavemente con cada paso. La brisa llevaba el aroma salado del océano, acariciando su piel y enredándose en su cabello, que caía en mechones sueltos sobre sus hombros. El calor del día aún se aferraba a ella, pintando un leve rubor en sus mejillas. No había prisa en sus pasos. El mundo parecía detenerse en ese instante, con las olas susurrando promesas que solo el corazón podía entender. Al pasar por el puesto junto al paseo marítimo, lo vio de nuevo. Él estaba allí, como un faro en la quietud del atardecer, con su sonrisa que parecía capturar la luz del sol. Sus brazos descansaban sobre el mostrador, el bronceado de su piel resaltando bajo la camisa ligera que llevaba. Había algo en él, una mezcla de juventud y confianza, que hacía que el aire a su alrededor se sintiera más cálido. Ella había pasado por allí cada día, siempre notando esa chispa en sus ojos. Pero hoy, algo la hizo detenerse. Tal vez fue la forma en que él la miró, como si la hubiera estado esperando desde siempre. ¿Ya casi terminas tu turno?, preguntó ella, deteniéndose frente al mostrador. Su voz era suave, pero cargada de una curiosidad que no podía ocultar. La toalla que llevaba al cuello se deslizó ligeramente, dejando ver el brillo de su collar bajo la luz dorada. Él levantó la vista, su sonrisa ensanchándose. «Por ti, podría terminar ahora mismo», respondió, con un tono que mezclaba broma y sinceridad. La respuesta flotó entre ellos, y ella sintió un cosquilleo en el pecho, como si el viento hubiera soplado directamente a su corazón. «Camina conmigo», dijo él, dejando el portapapeles y rodeando el mostrador con una naturalidad que desarmaba. Ella asintió, y juntos comenzaron a recorrer el paseo marítimo. El lugar estaba casi vacío, con solo el murmullo del mar y el crujir de las tablas bajo sus pies. Él caminaba a su lado, cerca, sus pasos acompasados con los de ella. Cada tanto, sus manos se rozaban, un contacto fugaz que encendía chispas invisibles. Ella podía sentir la calidez de su presencia, la forma en que su cercanía llenaba el silencio con algo más profundo que las palabras. Llegaron al porche de su casa cuando el sol ya se había hundido, dejando un cielo salpicado de estrellas tempranas. Las toallas de playa colgaban de las sillas, ondeando con la brisa. Ella abrió la puerta y señaló una silla de mimbre. «Siéntate», dijo, sacando 2 botellas de agua del refrigerador. Al pasarle una, sus dedos se encontraron, y él sostuvo su mano un instante más, sus ojos fijos en los de ella. Ella se sentó, alisando su vestido, y murmuró con una sonrisa: «Esto podría ser una locura». Él se inclinó hacia adelante, sus codos en las rodillas, y respondió con una voz baja y segura: «Entonces que sea la mejor locura». El silencio entre ellos era eléctrico, cargado de promesas no dichas. Ella apoyó su mano en el brazo de la silla, y él giró la palma hacia arriba, entrelazando sus dedos con los de ella. «Cada vez que pasabas por mi puesto», susurró él, «mi día se volvía un poco más brillante». Ella no respondió con palabras, solo se inclinó hacia él, dejando que la distancia entre ellos se desvaneciera. Cuando sus labios se encontraron, fue como si el mar mismo los hubiera empujado. Un beso lento, profundo, que sabía a sal y a verano. Sus manos se deslizaron a su cintura, y ella sintió el calor de su piel bajo la camisa, un ancla en medio de la marea de emociones que la envolvía. El momento se alargó, con el murmullo del mar como banda sonora. Ella se apartó ligeramente, su mano aún en su mejilla, y lo miró a los ojos. No había dudas, solo una certeza tranquila que los envolvía a ambos. La noche los abrazó, y en ese porche, bajo la luz tenue de las estrellas, comenzaron a escribir su propia historia. La brisa marina se había suavizado, envolviendo la playa en una calma que parecía detener el tiempo.
El sol, ya bajo, pintaba el cielo con pinceladas de oro y rosa, mientras las olas susurraban secretos antiguos. Ella caminaba por el sendero junto al mar, su vestido veraniego rozando sus rodillas, ligero como un suspiro. La arena aún cálida se adhería a sus pies descalzos, y su cabello, suelto ahora, danzaba con el viento, capturando la luz del atardecer. Había algo en el aire, una magia intangible que hacía que cada paso se sintiera como el comienzo de algo nuevo. Al acercarse al puesto en el paseo marítimo, lo vio. Él estaba allí, como siempre, con su sonrisa que parecía iluminar el mundo. Apoyado en el mostrador, con una camisa que dejaba entrever el bronceado de su piel, parecía parte del paisaje, como si el mar y el sol lo hubieran moldeado solo para ella. Sus ojos se encontraron y por un instante el mundo se desvaneció. Ella ralentizó sus pasos, deteniéndose frente a él. ¿Siempre estás tan feliz?, preguntó, con una ceja arqueada y una sonrisa traviesa. Él rió, un sonido cálido que resonó en el pecho de ella. «Solo cuando tú pasas por aquí», respondió, y sus palabras fueron como una caricia. La respuesta la hizo sonreír, y algo en su interior se agitó, como si el viento hubiera despertado un fuego dormido. Ella apoyó un codo en el mostrador, sintiendo la madera tibia bajo su piel. «¿Y qué haces cuando no estoy?», bromeó, pero sus ojos no se apartaron de los de él. Él se inclinó un poco más cerca, su voz baja y confiada. «Pienso en cómo hacer que te detengas la próxima vez». La sinceridad en sus palabras la desarmó, y por un momento solo existieron ellos dos, el mar y el atardecer. «Camina conmigo», dijo él, dejando el mostrador y poniéndose a su lado. Ella asintió, y juntos comenzaron a recorrer el paseo marítimo. El silencio entre ellos era cómodo, roto solo por el crujir de las tablas y el murmullo del mar. Él caminaba cerca, sus hombros rozándose ocasionalmente, y cada contacto era como un latido compartido. Ella podía sentir la calidez de su presencia, la forma en que llenaba el espacio a su alrededor con una energía que no podía ignorar. Cuando llegaron al porche, la noche comenzaba a desplegarse, con estrellas titilando en el cielo. Las toallas de playa colgaban de las sillas, y la brisa las hacía ondear suavemente. Ella abrió la puerta y señaló una silla de mimbre. «Siéntate», dijo, sacando 2 botellas de agua. Al pasarle una, sus dedos se rozaron, y él sostuvo su mirada, sus ojos brillando con una intensidad que la hizo contener el aliento. Ella se sentó, alisando su vestido, y murmuró: «No sé si esto es una buena idea». Él se inclinó hacia adelante, su voz suave pero firme. «Lo supe desde la primera vez que te vi». El aire entre ellos vibraba con una tensión dulce, cargada de promesas. Ella apoyó su mano en el brazo de la silla, y él entrelazó sus dedos con los de ella, su pulgar acariciando suavemente su piel. «Cada vez que pasabas», susurró, «soñaba con este momento». Ella no respondió, solo se inclinó hacia él, dejando que sus labios se encontraran en un beso que sabía a verano y a sueños. Fue lento, profundo, como si el tiempo mismo se hubiera detenido para ellos. Sus manos encontraron su cintura, y ella se perdió en el calor de su piel, en la certeza de su toque. La noche los envolvió, y en ese porche, bajo la luz plateada de la luna, el mundo se redujo a ellos dos. Cada caricia, cada mirada, era una promesa de algo más grande, algo que apenas comenzaba a florecer. La noche había desplegado su manto sobre la playa, con un cielo salpicado de estrellas que parecían reflejar los secretos del mar. La brisa, ahora más fresca, susurraba entre los tablones del paseo marítimo, llevando consigo el aroma salado del océano. Ella caminaba por el sendero, su vestido veraniego rozando sus piernas como un eco de los días cálidos que habían compartido. La arena aún se adhería a sus pies descalzos, y su cabello, suelto y revuelto por el viento, caía en mechones que capturaban la luz plateada de la luna. Había una calma en el aire, pero también una electricidad, como si el universo supiera que esta noche era diferente. Al acercarse al puesto junto al paseo marítimo, lo vio una vez más. Él estaba allí, como un sueño recurrente, apoyado en el mostrador con esa sonrisa que parecía haber sido creada solo para ella.
Su piel bronceada brillaba bajo la luz tenue, y sus ojos, llenos de una chispa traviesa, la atraparon antes de que pudiera decir una palabra. Ella se detuvo frente a él, sintiendo el calor de su mirada como una caricia. ¿Siempre me miras así?, preguntó, con una sonrisa que escondía un torbellino de emociones. Él ladeó la cabeza, su voz baja y cálida. Desde el primer día que te vi, no he sabido mirar de otra manera. Sus palabras se deslizaron en el corazón de ella, despertando un calor que había estado creciendo toda la semana. Ella apoyó un codo en el mostrador, la madera aún tibia bajo su piel, y lo miró con una mezcla de desafío y ternura. ¿Y qué haces cuando no estoy aquí?, bromeó, aunque su voz tembló ligeramente. Él se inclinó un poco más cerca, su aliento rozando el aire entre ellos. «Espero el momento en que vuelvas a pasar», respondió, y la sinceridad en sus ojos hizo que el mundo a su alrededor se desvaneciera. «Camina conmigo», dijo él, dejando el mostrador y poniéndose a su lado con una naturalidad que sentía como un hogar. Juntos recorrieron el paseo marítimo, el silencio entre ellos lleno de promesas no dichas. Sus pasos se acompasaban, sus hombros rozándose de vez en cuando, y cada contacto era como una chispa que avivaba el fuego en sus corazones. El mar cantaba a su lado, y la luna los bañaba en una luz que parecía bendecir cada instante. Cuando llegaron al porche de su casa, las estrellas brillaban con una intensidad que rivalizaba con la de sus miradas. Las toallas de playa colgaban de las sillas, ondeando suavemente con la brisa. Ella abrió la puerta y señaló una silla de mimbre. «Siéntate», dijo, sacando 2 botellas de agua del refrigerador. Al pasarle una, sus dedos se encontraron, y él sostuvo su mano un instante más, sus ojos buscando los de ella con una intensidad que la hizo contener el aliento. Ella se sentó, alisando su vestido, y murmuró con una sonrisa. «No sé si estoy lista para esto». Él se inclinó hacia adelante, su voz un susurro firme. «Lo supe desde el momento en que te vi pasar». El aire entre ellos vibraba con una tensión dulce, un deseo que ya no podía ser contenido. Ella apoyó su mano en el brazo de la silla, y él entrelazó sus dedos con los de ella, su pulgar acariciando su piel con una ternura que la deshacía. «Cada vez que pasabas por mi puesto», susurró, «soñaba con estar aquí, contigo». Ella no respondió con palabras, solo se inclinó hacia él, dejando que sus labios se encontraran en un beso que sabía a eternidad. Fue lento, profundo, un sello de todo lo que habían sentido desde el primer día. Entraron juntos a la casa, la puerta cerrándose suavemente tras ellos. El interior estaba fresco, con el ventilador girando perezosamente en el techo y la luz de la luna colándose por las persianas, pintando rayas plateadas en el suelo. Se sentaron en el sofá, el crujir de la tela acompañando sus movimientos. Sus manos encontraron su cintura, y ella deslizó los dedos por su camisa, sintiendo el calor de su piel debajo. Cada caricia era una promesa, cada mirada un juramento. Él besó su hombro, su aliento cálido contra su piel, y ella cerró los ojos, dejando que el momento la envolviera. El tiempo se desvaneció, y en esa quietud encontraron un refugio. Sus corazones latían al unísono, y el mundo exterior dejó de existir. Ella apoyó la cabeza en su pecho, escuchando el ritmo constante de su corazón, y él la abrazó, sus dedos trazando círculos suaves en su espalda. «Esto es real», susurró ella, más para sí misma que para él. Él sonrió, besando su frente. Siempre lo fue. Permanecieron allí, envueltos en la calma de la noche, sabiendo que lo que habían encontrado era más que un momento fugaz. Era un comienzo, una historia que apenas empezaba a escribirse, con el mar como testigo y la luna como guía. Y en ese silencio compartido, supieron que, sin importar lo que viniera, siempre tendrían este verano, este porche, este amor que nació entre las olas.